Die Goblins liggen immer noch da. Waldbeeren, die nemmen mer mit. Da is noch eine. Oder es war da irgendwo die Kräuterhexe, zumindest war da irgendwo mal eine. Wenn mer, glaub ich, nicht sogar noch einmal hin müssen irgendwann. Wenn mer grad besser treffen daten. Halt. Geh weg. Okay. Da haben wir eine Heilpflanze. Da haben wir Blauflieder. Halt, da is noch mehr. Ja, die Sammlerei holt halt immer e bissel auf, aber es braucht mer halt, das Zeug. Da unten, mein ich, is, glaub ich, die Höhle von einem Schattenläufer. Aber mit dem legen mer uns noch nicht an, weil der, glaub ich, noch e bissel zu stark is für uns. Und wir wollen ja endlich mal da vorwärts kommen und zum Tempel laufen. Da unten müsst die Höhle irgendwo sein. Aber da gehen mer bei Gelegenheit hin. Gut, jetzt gehen mer da hin, ich glaub, da kommen mer auch zu dem Tempel. Gut, da gehen mer vielleicht doch nicht hin, weil da die Snapper sind. Gehen mer halt außen rundum. Gut, da sind mer jetzt beim Tempel. Und da müssen mer jetzt eigentlich irgendwas treffen. Halt. Wir wollen uns erstmal heilen, weil mer die Goblins noch kaputt machen. Jetzt komm. Quatsch nicht lang rum. Die kommen natürlich auch alle auf einmal. So. Oha, da ist ein Schattenläufer. Haben wir gespeichert? Bevor da Unglück passiert. Haben wir Steintafel. Feuerwaran und Blutfliegen. Da hammer Gold rumliegen. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Ja, das is jetzt das Nächste, was mer machen. Beim nächsten Aufstieg werren mer Schlösser knacken lernen. Okay. Jetzt werren mer da mal speichern und e Pause machen. Und beim nächsten Mal geht's nämlich in das Portal, hoffentlich. Sodala, da san mer wieder bei Gothic 2 und wir waren auf den Weg ins Portal. So, jetzt muss ich erst mal schauen, wo das so is. Und ich bin mir gar nicht sicher, ob mer wieder direkt eini kennen. Da hammer wieder e Steintafel. Kennen mer wieder einfach eini? So, jetzt kommt's. Okay. Denn wir werden jetzt dann dem alten Volk begegnen. Noch einmal. So. Steinwächter. Ach genau, die kemmen aa noch. Ich hoff, die kemmen noch net jetzt. So, da hammer noch e paar Ratten. So, jetzt müssen mer uns erstmal heilen. Gut, was hammer denn noch zum Heilen? Das da? Gut, mal schnell speichern. So, ich glaub, dass mer gar net so durchkommen. Oder? Ich glaub, dass mer jetzt gleich tot san. Denn die Goblin-Skelette halten e wenig mehr aus als die Lebenden. Okay. Wie kemmen mer denn an dene vorbei? Ja, ich glaub, dass mer die net schaffen. Dafür san mer wieder noch net mächtig genug. Ja, dann würd ich sagen, das wird nix mit dem großen Abenteuer. Deswegen müssen mer erst einmal noch woanders hin. Vielleicht können mer uns irgendwie Verstärkung holen. Denn ich glaub, Lares wollt doch aa irgendwo in die Richtung. Beziehungsweise, der hätt uns da hergeführt. Oder so, is da a Lager? Da schauen mer gleich mal um. Erst einmal werden mer die Sachen vielleicht doch nicht einsammeln, weil da hinten Snapper sind. Und die uns sonst den Arsch aufreißen. Da haben mer en Waran. Was is das für ein Lager? Da sind mehrere Warane und eine Höhle. So. Können mer denn die umbringen? Und en Haufen Kräuter warten da. So, jetzt schauen mer erst einmal da noch, wer da wohnt. Hat da noch was gesagt? Gut. Oha, wo war denn das? Sumpfkraut. Ein Trank. Gut.